me tulime korraks Selverisse enne kinno minekut ja vaadake, kes parklas on. Linnupere on seal üleval, sedistavad kõva häälega. Tulime pikakarisse jalutama. Avastame oma tunne oma kodulinnava. Nii, mis see on. Põlved nagisesid. Nadia, jõuks ma tahtsin natuke filmida. Jah. Reede on... Kell on... Mis kell on, Liina? Kell on... 8:10. 8:11. Ja meie lähme linna peale. Linna peale? Lällama. Kas ma juhtma tuon? Laadia või? Laadia või? Jah. Võid tuua. Jaa... Tundub, et õues on soe vist või? 21 graadi on praegu. Ja nagu ma Liinalt kuulsin, siis me eriti filmilt ei ole, nii et me vabandame. Aga nüüd me hakkame linna jõudma. Ja meil tuli see reede kuidagi nii märkamat, et ma isegi ei mäleta, mis päeval me viimati filmisime, aga esmaspäeval me kindlasti filmin, teisid päeval tuli mingi väike klipp umbes. Aga see nädal on selline... No eile me käisime arsti juures, aga rohkem on teinud. Ja näid, et ma olin tööl kogu aeg jälle. Jah. Aga me midagi teinudki, meil oli arsti visiit, aga seda minekut ja tulekut me unustasime ka filmida. Ma olen nagu null see nädal. No aga me ei teinudki suurt midagi, me ei käinud isegi väga jalutamas. Kinos käisime. Jah, seda me vist kord... Ma ei tea, teisipäeval me käisime... Kaamerad meil vist ei olnud või oli kaasas? Ei kaasas vist ei... Aga võibolla oli... Ma ei tea. Ma ei mäleta, eks kui ma monteerima hakkan, siis ma näen. Aga jah, vähe materjali on sellest nädalast, sorry. Aga mitte midagi tõesti ei toimunud ka. Me oleme siin jätkuvalt veel ooterežiimis, et tähtaeg sai meil ka nüüd. Seljatatud. Praegu ongi täpselt see, et ei saagi nagu midagi väga teha, sest või on nagu plaane nii-öelda ei saa teha, et nädala vahetusel lähme, ma ei tea kuhu iganes, sest võib siin üks otsustada, et ta ei taha enam olla seal sees, tahab välja tulla, siis... No aga nüüd ongi, kui selles videos last ei tule, siis järgmise lõpus kindlalt me oleme juba haiglas, nii et... Et vähemalt ei ole seda enam kaua oodata. Aga... Ilm on mõnus, kaotsame nüüd unustada need ootusmõtted ära natukeseks. Kui sa ütlesid, et ilm on ilus, mul oli kohe see Ryan Angelus. Ilm on ilus, naised on kuumad, suvi on. Midagi siukest seal rääkis. Jah. Ega tees? Awkward oli see praegu enne. Vaata, ma ei saa praegu. Aga mis me homme? Homme me läheme Pokemone hantima või? Vist, ma arvan. Jah. Mul käib hästi palju libavalusid praegu, tänane õht on üks nõndest, nii et kui ma siin vahepeal tõsiseks kisun, et siis see nagu valus on lihtsalt. Ma üritan tühimiku täita. Jah, aga see kahjuks mu mõttel on ka üle võtnud, et me lähme, naudime suvist reede õhtut sõpradega ja üritame ennast sellest pidevast ooterežiimist natukseks välja lülitada. Kuigi noh, kui mingi libakad käivad, siis on seda natuke raske teha muidugi. Ikka tekib alati seda, äkki nüüd, äkki nüüd, äkki täna, äkki nüüd.
Eel poes ütles ka enne, et juulikuu on kuidagi eriti veninud. Jum. Ja no üks põhjus on kindlasti ka see, et me oleme siin lihtsalt nagu ootel olnud. Terve kuu. Aga jah, me nüüd jõudsime kohale ja me siis lähme liba valutame, mina vähemalt, sõprade juures edasi. Nii et rääkige, mis teie selle nädala reedel tegite, mis toredad suvised plaanid teile olid ja mis te nädala vahet seal teete. Meie ilmselt läheme Pokemoni jahtima, sest... Ja kas teie juulikuu on ka veninud, nagu meie oma? Igast asju võite rääkida. Rääkige midagi. Rääkige midagi. Neid kommentaare nii... Muidu me räägime kogu aeg üksi. Jah. Me peame selle vastuste video ka ära tegema küsimused vastused. Jah. Mis oli neid? Meil mingid beebiteemalised on tulnud välja, et see tuleks ära filmida lõpus. Ma küll suure osa vastasin kohe... Jah, Joel hakkas kohe sinna vastama ja siis ma ka. Ja siis tuli meelda, et oota, et me ju palusime neil küsimusi esitada. Vabandust. Aga selles suhtes, et kõik alati... Noh, selles suhtes, et küsimuste vastuste video läheb nagu nii veel edeldi blogisse küles ja siis seal osad küsimused on blogis ka tulnud, nii et nad saavad seal ka uuesti vastatud. Peeski seda ka tegema siis homme. Homme vist on vihmane ilm ka. Ma loodan, et välja ikka saab minna. Ikka saab. Ehk kogu aeg ise. Mina läheks vihmaga ka, aga sina ei lähe. Kui CS oleks ka päris hea. Kuule. Valge Timu, nii minu. Kus sa lähed, Joel? Kus sa lähed? Stadioni. Ja mis sa seal? Kus sa lähed? Ma longin suga kaasa Stadioni. Aga kus sa siis lähed? Kus sa siis lähed? Pärinu. See oli hea või? Jah. Tangentame. Ma ei tea, kus ma tahan täna poontid või midagi muud. Oh, Snickers on ka. Pagan! Aga ma ootan tihti, ma ei ole seda enne proovinud. Teate, ma olen nii kurb praegu. Käsime Statoilis ära ja me magasime maha võimaluse küsida Aisa Kelliotilt teile mingisugune videotervitus. Ja seda tuli. Just läheb esine palgarannast on õhtuga. Et oli siin Statoilis meiega. Kõndis meist mööda. Aga ei tulnud meelde kohe. Mul oli kaamera näpus ja töötas ka tegelikult. Ma mingi... No see on... Mul ei olnud ta nagu välja lülitatud ja... Ja siis ma mõtlesin, et filmiks teda sala ja... Seda ei saanud ja siis jäsku mõtlesin, et kurat, et... Siis kui ta oli tõidu päära lainud, et patket oleks pidanud nagu... Küsiga tervitust. See bussijuht, kes neil oli, lasi ka endaga koos pilti teha ja... Ja siis tuligi see, et pagan, et oleks võinud ju ka küsida. Jah. Nii et... Napilt jäime ilma. Südame jälgi peatame bussi kinni. Jah. Okei, aga hakkame sõitma. Nad on nüüd meie selja taga ja täpselt tuli raadiost Aisa Kelli ette mingi reklaam. Läisk oled või? Oligi ta ju. Võttis selle kauna ära, siis pani selle maha ja siis nuusutas lihtsalt ja lakkus. Arbuusi. Kurki ka, jah. We'll be right back.
nüüd sinna panid endal? Nuhtu. Nuhtu. Taimetoitu ka. Nuht ei ole ju. On. See on taime ja nuht. Sule. Kuigi jah, iPhone on igat kõige elusam üldse nii kui minu arust. Telefonidest. Kaugele. No natukene veel. Vaatab ka täpselt siia üks sõnaga, et... Tulge lähidäkke või? Ta ei ole kindel, kas ta tahab seda. Kas ta ei võta enne, kui ma lahti lasen või mis asja? Ta nüüd läks hirmuga sööma. Jah, see ju sööb eest ära. Tule. Püsti. Püsti. Äkki kaua juhel on ju välja. Tule. Tule siia. Iga tilgub. Ei ema. Jah. Pärast on jälle hea naerda. Aga kas ta... Pärast on hea naerda. Seisa või? Kas te kannuda kartis täiega ju? Sest ma pritsisin teda. Tagant. See? See on päris jõhker, jah. Korsi on juba pärsti. Lootus on ka päris hea. Võtta, kus ta üks see numbri märgis, et tal on nagu Euroopa Liidu see, aga pole riiki. Ära teedi, ära No, siin need M3-ed näevad välja nagu siksed ära eksimt autot. Minge sinne Lamborghini juurde. Jah, seda. Mis Lambo on? Huracan. Pisikene oli. Sa mõtled seda valget on ju, mitte musta? Ei, musta. Ah, see on Gallardo. Mõtlesin, et sa mõtled seda valget seal taga. Elo! Hei! No mis auto sa võtaksid, kui sa saaksid võtta? Üks kõik, mis auto? Auto... Need on nagu tavalised autot siia ära eksin, mingi S7 ja X6M ja M4 ja... Võtaks kas mingi Lambo või selle Hailey McLareni? Kõel võtaks, et see on trepp ees on see punane... Ah, see orangiga, jah. Taru! Selle võtaks. Ei, ma võtaks selle McLareni sealt. Ma võtaks selle halli. Mis halli? Mida see halli? McLareni. Ma tahaks seda oranji, aga kollasena. Ma võtaks halli või siis selle valge lambo seal. Ja muidugi see punane on ka hea seal otsa peal. Ja siit teine. See on täpselt see, mis ma teeks, kui ma rikas oleks. Nagu niimoodi üritab oma lapsele näidata, et on kallis või armu. Sellega saab ju lund lükata talvel. Sa näed, et see laps oli kuga käes. Zoomi seda Porsche velge. Lähe velg. Velg. Pretty formid vist. No, see on mõistlik auto. Kõige.
aga. See valge. Käru mahub ära. Üleval on katuse raamid, asju peale panna. Pidas saab siis. Weekendi lava ehitatakse. Päris rive vaadata, kuidas need vennad seal on. Neil on küll nagu see turvavarustus küljes, aga nagu ei lohuta väga. Seda teeb. Mõõdab ennast. Võtsime siin just ühe Jimmy ka üle. Siis kui me nagu jalutasime siia poole, siis ta oli kollane. Ja siis kui me rande jõudsime, siis ta oli sinine. Ja siis me võtsime üle. Ilmselt ta kaua ei tea. Ja ma ei tea, kas seda tagumist ka minna üle võtsime või mitte. Mina ei saa. Mul ei ole nii tugevaid. Okei, nüüd siin on juba 3000 pandud. Kaks larpast. Lapras, mitte larpas. No, sobib see ka ju. Praegu. Aga ma ei tea, kas pointid ära korjata või mitte. Ma ei saa veel just. Aa. Sa tund on veel aega. Nii. See on ääres on külm ju olla. See on valikas siis. Ma tahaks pehmelt jäätist. Valikas siis olla ei saa. Kindlasti ei saa jäätist. Valikärus on täna mingi üritus ka. Ja siis seal üleval on vist see põhivärk. Aga siin on üleüldse nagu jõhkud palju rahvast praegu. Lükkud ära? Mis see solberd? Lekunst. Performance. Me tulime Sweet Rosesse istuma. Me saime oma magustus ja kätte teist toetavad nüüd oma soojasööki. Täpselt meie auto on seal mäe tagasi tendud. Magustoit on söödud ja täna eks ole see käes. Ma siin päris kuulab. Seiklused oli. Jaa. Tiima oli tükkid. See kardin on ka elandud, kui kõik oli peale kõllu saanud. Ja siis see oli kõik. Ma midagi läksin kööki tegema. Ma läksin kööki midagi uue. Siin on vist täna Pärnus mingisugused, ma ei tea, kas orienteerumisvõistlused või midagi. Päeval me nägime iga tähes mingi posti peal. Joelisa ütles, et on mingi orienteerumismärgised ja mingi luger oli seal olnud. Aga iga tähes siin on nagu näha, et mingi nende pealampidega on nagu kanuudega on jõe peal. Ja siis keegid siin just jooksid enne nende pealampidega. Ja võtta enne meil tulid ju vastu. Vastu ka, jah. Jaa, mingid naised. Siis kui valge oli. Jaa, nii lahe. Sükset asja tahaks kunagi isaga teha. Või nagu see tundub sükke lahe, et nagu need ibaadiga ja nagu kanuuga. Ja mingi sükke. Ja neid on jube palju ka. Ja vallikäärus olidki enne, et kanuud olid kõik üleval. Ja ei ole üldse nagu megakülm ka. Jaa, ei ole, jah. Täpselt sükke mõnus. Selge öö on ka. Lahe võibolla neil. Ma ei tea, kell on mingi 11 umbes või? Pole 12. Pole 12. Issand, jumala lahe asi. Natuke saab vihma vist. Ja paar minuutit hiljem on päike. Ja sinine taevas. Eesti suvi. Eesti suvi. Saab kõike. Siuke nädal oligi. Ega me muud väga ei teinudki, nüüd lähme jalutama ja... Ja siis ongi nädal läbi. Jah. Siuke nädal oligi. Jah. Aitäh, et vaatasite. Näeme järgmises videos. Tšau. Tšau.